Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗрхӑрхултӑ пин ача парта хушшине ларӗ. Республикӑри пӗлӳ ҫурчӗсем вӗсене кӗтсе илме хатӗр. Вунҫиччӗшӗсӗр пуҫне. Етӗрне районӗнчи Урпаш ялӗнче пурӑнакансем пӑшӑрханаҫҫӗ. Патшалӑх укҫине уйӑрнӑ, больница тӑвакан ҫук. Анатолий Брындин кӳлепеҫӗне халалланӑ кӗнекене пахаларӗҫ. Паллӑ скульптор 80 ҫул тултарнине халалланӑ ӑна. Ҫӗр ӗҫченӗсемшӗн яваплӑ тапхӑр. Ҫӑвӗпе ҫитӗнтернӗ тыр-пулпа пахча ҫимӗҫе кӗрхи йӗпе ҫанталӑкчен пуҫтарса кӗртмелле. Хирсенче комбайнсем сӗм тӗттӗмччен ӗҫлеҫҫӗ. Хальлӗхе палӑртнин 97 процентне пухса илнӗ. Тыр-пул пухассине ҫӗр ӗҫченӗсем вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Кӗрхи ӗҫсемпе влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Алина Семенова паллаштарчӗ. Ҫурла уйӑхӗ вӗҫленнӗ тӗле 293 пин ытла гектар ҫинчен 568 пин тонна тӗш тырӑ пухса илнӗ. Ку енӗпе Канашпа Елчӗк районӗсем малта пыраҫҫӗ. Тухӑҫлӑхӗ пӗлтӗр 36 центнер ҫурӑпа танлашнӑ пулсан кӑҫал гектартан вӑтамран 19 центнер ытларах пухӑнать. Сӑлтавӗ ҫанталӑк типӗ тӑни. Тӑхӑр районта ҫӗрулми кӑларас енӗпе тимлеҫҫӗ. Хальлӗхе 210 гектар вӑя кӗртнӗ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан ку 37% ытларах. Гектартан 214 центнер тухать. Паянхи кун тӗлне 4 пин те 500 тонна ҫӗрулми пуҫтарса илнӗ. Вунӑ районта пахча ҫимӗҫ пуҫтараҫҫӗ. 78 гектар ҫинчен 3 пин тонна яхӑн тухӑҫ пухса илнӗ. Ҫак вӑхӑтрах кӗрхисене акма ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. 105 пин гектартан хальлӗхе 87 пин гектара ӗҫе кӗртнӗ. Тӑпрари нӳрӗк ҫитменни ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансене пӑшӑрхантарать. Патӑрьел, Комсомольски, Шӑмӑршӑ тата Елчӗк районӗсенчи ҫӗрти нӳрӗк 10 процентран та сахалтарах. Ҫавӑнпа та вӗсенче ятарлӑ йӗрке кӗртме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ҫӗнӗ Шупашкар хули экономикӑна аталантармалли ятарлӑ вырӑн пулса тӑма пултарӗ. Инвесторсем хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме хатӗр. Хулан малашнехи аталанӑвне ӗҫлӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗҫ, инвестици хывакансемпе ятарлӑ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар ҫулсерен аталанса та ӳссе пыракан хула. Унта 100 000 ытла ҫын пурӑнать. Кунта инфратытӑм та аталаннӑ. Ҫавна май инвесторсене кунта хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме те меллӗ. Палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Тӗрлӗ инвестици проекчӗсене хӑвӑрт аталантарасси тӗпре. Кӗске вӑхӑтра тӗрлӗ проектпа пурнӑҫа кӗртни халӑхӑн пурнӑҫ шайне те ырӑ витӗм кӳрӗ. Ҫӗнӗ производствӑсене хута яни халӑха ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе те тивӗҫтерме май парӗ, палӑртрӗҫ ларура. Шӑпах тӗлпулура пилӗк инвесторпа килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Малашне Ҫӗнӗ Шупашкарта полилактит хутӑшне, кальци гипохлоридне, макарон, ҫӑкӑр, ытти пылак ҫимӗҫ туса илӗҫ. Ҫавӑн пекех аш-какай комбиначӗ тума та палӑртнӑ. Инвесторсем хӑйсен ӗҫне виҫӗ ҫул хушшинче тухӑҫлӑ йӗркелес тӗллевлӗ. Киввине сӳтнӗ, ҫӗннине халӗ те лартса памаҫҫӗ. Етӗрне районӗнчи Урпашра пурӑнакансене ҫӗнӗ больница ыйтӑвӗ пӑшӑрхантарать. Пӗр ӗмӗре яхӑн тӑнӑскере кӑҫал ҫуркунне сӳтнӗ, ун вырӑнне ҫӗннине лартма палӑртнӑ, укҫине те уйӑрнӑ. Анчах ваттисем калашле шаннӑ кайӑк йӑвара. Пирӗн репортерсем ку ыйтӑва вырӑна тухса тишкерчӗҫ. Маргарита Иванова Урпаш ял тӑрӑхӗнчи чи аслӑ ҫын, 81-ре. Ӗмӗр тӑршшӗпех ял хуҫалӑхра ӗҫлесе пурӑннӑ. Халӗ тивӗҫлӗ канура ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Больница ҫукки кансӗр, тет Маргарита Ивановна. Больница пулсан система ларттаратпӑрччӗ, капельница ларттаратӑн, ҫӑмӑлланатчӗ, халь больница ҫук. Урпашра пурӑнакан Николай Павлов та 70 ҫул каялла ҫак больницӑра ҫут тӗнче курнӑ. Пурӑнасса юнашар ялта Янӑмра кун кунланӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухичченех шкулта ӗҫлесе пурӑннӑ. Николай Алексеевич каланӑ тӑрӑх, сывлӑх енчен хавшасан вӑл яланах ҫак больницӑна килнӗ. 2010 ҫулта инфаркт пулсассӑн ҫакӑнти специалистсем Трофимова Татьяна Петровна текенни пӗрремӗш чупса пырса мана первый помощь оказать турӗ, скорый вызывать туса вӑхӑтра сосудистый центра ҫитерсе операци тутарчӗ. Вӑл пулман пулсассӑн я паян сирӗнпе калаҫаймастӑм. Ҫавӑн пек ситуацисем кашнинпех пулса тухма пултараҫҫӗ. Ялти тепӗр ҫын Людмила Садикова 1976 ҫултанпа ку больницӑра акушер пулнӑ. Хирурги уйрӑмӗ ӗҫленӗ, ачасем те кунтах выртнӑ, тет вӑл. Ҫуллахи вӑхӑтра инфекци уйрӑмӗ те пулнӑ кунта. 25 ҫынна сипленме йышӑнма пултарнӑ. Ял тӑрӑхӗнчисем кӑна мар, ҫывӑхри ялсенчен те килсе ҫӳренӗ кунта. Халь каймалла пирӗн ни лекарство илмелле ҫук ҫакӑнта. Кирлӗ пире лекарство вӗт-ха. Ҫук пирӗн. Ядрина каймалла, ун Верхнерсенне каймалла ӗнтӗ. Унта тоже вӑхӑтпа ӗҫлеҫҫӗ вӗт-ха. Сана трук ҫӗрле килсе пулать. Акӑ калинархи ман Прохоровна ӗҫлесе аптекӑпа ҫӗрлетӗк ҫӗрле пире лекарство кирлӗ, он патне хупарса ҫор ҫӗрлетӗк ҫор ҫӗрле ҫакӑнта ӗҫленӗ чухне яланах помощь пулса халь пирӗн ним те ҫук. Урпаш ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Евгений Садиков больница шӑпишӗн пӑшӑрханать. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, Етӗрнери тӗп район больницин проектпа смета документацийӗ ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче хатӗр пулнӑ. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн федерацирен 26 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ял-йыш сыватмӑшӑн кивӗ ҫуртне сӳтнӗ. Кӑҫалхи плансене Иванов ялӗнче, районӗнче Иванов ялӗнче вырнаҫнӑ врач амбулаторине Хальхи отделени врач общей практики пӗтӗмпе никам та улӑштарман. Пӗтӗм ӗҫсем ӗҫре темелле. Ҫуркуннере пуҫласа кӑҫалхи ҫул строительный материалсем хаклансах-хаклансах пычӗҫ. Халӗ тунӑ аукционсем хӑш-хӑш строительный компани участвовать сейчас только ӗнтӗ. Строительный компани те, фирма та участвованипе аукционсем вара отметился пынипе йӗркеллӗ вӗҫленмерӗҫ. Халь ҫӗнӗ концерт хатӗрлеҫҫӗ ҫав акцие тума. Акцион урлӑ ҫав подрядчикне курса тухнӑ хыҫҫӑн стройка ӗҫӗсем пуҫламалла. Етӗрне районӗнчен республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Георгий Кривошеин. Кӗҫех ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланать. Кӑҫал Чӑваш Енре 146 пин ача парта хушшине лармалла. Вӗсенчен 16 пинӗшӗ пӗрремӗш класс ачисем. Техникумсемпе колледжсенче 27 пин ҫамрӑк пулсан аслӑ пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденисене авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен 36 пин те 500 студент ҫӳреме тытӑнӗ. Хальлӗхе республикӑри 410 шкултан 393-шӗ авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ачасене кӗтсе илме хатӗр. Ыттисенче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫапла 17 шкултан вуннӑшне юпа уйӑхӗнче юсаса пӗтермелле. Ыттисенче ӗҫсем кая юлса пыраҫҫӗ. 25 техникумпа колледж, 98 хушма пӗлӳ паракан учреждени хӑй алӑкӗсене вӑхӑтлӑ уҫӗҫ. Ҫӗнӗ шкулсене илес пулсан Муркаш районӗнчи Кашмашри шкула туса пӗтернӗ. Халӗ сӗтел-пукан вырнаҫтараҫҫӗ. Анчах та проектпа смета докуменчӗсене улшӑнусем кӗртнӗрен пӗлӳ ҫурчӗ ачасене иккӗмӗш чӗрӗкрен ҫеҫ йышӑнма тытӑннӑ. Унччен 89 ача юнашар ялти шкулсене ҫӳрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пӗлӳ ҫурчӗсене ҫӗнетес енӗпе ашшӗ-амӑшӗпе ачасен шухӑш-кӑмӑлне ыйтса пӗлме сӗнчӗ. Ҫитес ҫултан ку ӗҫе малалла тӑсӑпӑр терӗ вӑл. Ҫапла 2022 ҫулта тепӗр 138 шкула тӗпрен юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Чӑваш Енре суйлав участокӗсене видеосӑнав хатӗрӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Хальлӗхе ҫурри ытла лартнӑ, ыттине ҫитес вӑхӑтра хута ямалла. Кун пирки паян республикӑри тӗп суйлав комиссийӗнче пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Енре 1108 суйлав участокӗ ҫынсене йышӑнма хатӗр. Авӑн уйӑхӗн 17-мӗш, 18-мӗш тата 19-мӗшӗсенче вӗсенче кашнинче видеосӑнав хатӗрӗ пулмалла. 350 суйлав участокӗнче сӑнав онлайн мелӗпе пулӗ. Ытти участокра сӑнав ятарлӑ хатӗре ҫырӑнса пырӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче общество сӑнавӗн центрне йӗркелӗҫ. Унта сакӑр экран вырнаҫтарӗҫ. Эпир суйлава хатӗр. Сӑнав камерисем ӗҫлеҫҫӗ. Суйлав вӑхӑтӗнче вӗсем 3 кун талӑкӗпех ӳкереҫҫӗ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем ҫак вӑхӑтра пулмаҫҫӗ пуль тесе шанатпӑр. Общество сӑнавҫисем, политика партисем, депутат пулас текен кандидатсем логин тата парольпе усӑ курса сасӑлав пынине куҫӑмсӑр майпа сӑнама пултарӗҫ. Суйлав участокӗнче хӑрушсӑрлӑх йӗркине те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Алӑсене вируссенчен сыхлакан ятарлӑ шӗвекпе серветпе май пулӗ, ӳт температурине виҫӗҫ. Маскӑпа, перчеткепе те тивӗҫтерӗҫ. Сасӑлама кашни ҫынна ручка парӗҫ. Суйлав участокӗнче ӗҫлекенсем ятарлӑ халат, перчетке, маска тӑхӑнӗҫ. Кашни виҫ-тӑватӑ сехетрен вӗсене улӑштарса тӑрӗҫ. Кунта сывлӑша тасатакан хатӗрсем вырнаҫтарӗҫ, урайсене те ҫусах тӑрӗҫ. Пӗлтӗр те эпир пандемия вӑхӑтӗнче суйлав ирттертӗмӗр. Ун чухне республика Пуҫлӑхне суйларӑмӑр. Ҫав опыта усӑ курса кӑҫал та сасӑлав йӗркеллӗ иртессе шанатпӑр. Ҫын сывлӑхӗ пирӗншӗн чи пахи. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Республикӑри виҫҫӗмӗш социаллӑ центр Шупашкарта уҫӑлчӗ. Аслӑ ӑрурисемшӗн ку чун уҫҫи. Пурӑнас ӗмӗре тӑсмалли хӑйне евӗрлӗ эмел. Манӑн социаллӑ центр проектпа килӗшӳллӗн ҫавнашкал центрсем кӑҫал Улатӑр, Канаш, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче те уҫӑлмалла. Хӗрсем, каччӑсем тесе ӑшшӑн чӗнеҫҫӗ пӗр-пӗрне 55-рен иртнӗ хӗрарӑмсем, 60 ҫултан аслӑрах арҫынсем. Чӑваш пуканине ӑсталама, вӗтӗ шӑрҫапа, тӗрлӗ хӑюсемпе тӗрлеме хӑшӗ-пӗри инҫе ҫула пӑхмасӑр кунта килет. Римма Тимофеева 66 ҫулта пулин те чунпа хама питӗ ҫамрӑк туятӑп тет. Ӗмӗр тӑршшӗ вӑл финанс тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ. Эп кунта виҫҫӗмӗш ҫул ҫӳреп. Кунта обстановка питӗ лайӑх, интереслӗ ҫынсемпе паллашатпӑр. Эпир кунта паян кукла пирек турӑмӑр. Валентина Николаевна кӑтартнипе ун хыҫҫӑн, вӗрентсе пынӑ хыҫҫӑн ҫакӑн пекки турӑмӑр. Питӗ килӗшет. Чун савӑнать, йӑпанать. Пӗрремӗш пуканне никама та памастӑп. Тивӗҫлӗ канура пулин те вӑхӑт ҫукпа пӗрех теҫҫӗ ку центра ҫӳрекенсем. Кунсерен вӗсен тӗрлӗ ӑсталӑх класӗ, компьютер пӗлӗвне ӳстересси, ӳкерме хӑнӑхасси, кулленхи пурнӑҫра йывӑр ыйтусене психологпа канашласа сӳтсе явма пулать. Спорт пирки те никам та манмасть. Тӑнлавӗсем шуралнӑ пулин те хаваслӑ хускану тусан юн вылять, пурӑнас килет теҫҫӗ спорта юратакансем. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Вӗсем хӑйсене кунта мӗнле каламалла, пӗччен туймаҫҫӗ, хӑйсен юлташӗсене тупаҫҫӗ, калаҫса лараҫҫӗ. Даже калаҫса ларма та тепӗр чухне юлташ кирлӗ. Пӗччен килте ларнӑ чухне пӗрмай телевизор умӗнче ларсассӑн ытларах часрах ватӑлса каян. А кунта вӗсем 80-на ҫитсен те шпагат ҫине лараҫ пулсассӑн вара мӗнле ватлӑх вӑл? Ватлӑх хӑех вӗсенчен тарса пырать теп эпӗ. Компьютер пӗлӗвне ӳстерес тӗллевлисем вара патшалӑх паракан ҫӑмӑллӑхсене ятарлӑ порталта шӗкӗлченисӗр пуҫне тӗрлӗ социаллӑ сетьре хӑйсен тантӑшӗсемпе ҫыхӑнӑва ҫирӗплетеҫҫӗ. Хальхи ҫамрӑксенчен кая юлас килмест теҫҫӗ кунта ҫӳрекенсем. Больницӑна через госуслуги ҫырӑнатӑп, да. Хамӑрӑн врач патне по месту жительства, например. Килӗшет, килӗшет. «Манӑн социаллӑ центр» проект аслӑ ӑрурисене кирлӗ пулнине эпир пурте туятпӑр, теҫҫӗ тӗл пулӑва пухӑннисем. Ҫакӑн пек центрсем паянхи кун пирӗн Ҫӗмӗрлепе Куславкка хулинче ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем питӗ аталанса пыраҫҫӗ. Вӗсем пӗлтӗртенпе ӗҫленӗренпе куратпӑр ӗнтӗ, ҫакӑн пек центрсене халӑх нумайрах та нумайрах пырса ҫӳрет. Паллах, ҫакӑн пек центрсем ӗҫлени ку ӗнтӗ питӗ меллӗ. Куртӑмӑр ӗнтӗ эпир сирӗнпе ҫакӑнта центрта вот яланах хутшӑнакан ҫынсен куҫӗсем йӑлтӑртатаҫҫӗ, пичӗсем ҫинче кулӑ, чунра питӗ ырлӑх тата юрату тулни туйӑнать. Паллах, енчен те ҫын ҫакӑн пек туйӑмсемпе пурӑнать пулсан, паллах, вӑл нумайрах пурӑнать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков. Пӗр чӗлхепе пуплеҫҫӗ, пӗр ӗҫре тӑрӑшаҫҫӗ. Муркашри Клементьевсемпе Кузнецовсен пысӑк ҫемье династийӗ йӗркеленет. 217 ҫул яхӑн вӗсем халӑха медицина пулӑшӑвӗ парас енӗпе тимлеҫҫӗ. Ӑсталӑха ӑруран ӑрӑва куҫарса пыракан шур халатлӑ професси ӑстисемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗл пулчӗ. Муркашри тӗп сыватмӑшра Клементьевсемпе Кузнецовсен ҫемйинчи шур халатлӑ сиплевҫӗсене пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Вӗсене хӑшӗ-пӗри асамҫӑсемпе танлаштарать. Ку ахальтен мар. Професси йӑхне Перасковия Клементьева пуҫарса янӑ. Виҫӗ ҫулта йывӑр чирленӗскер вилӗмпе куҫа-куҫӑн тӗл пулнӑ вӑл. Ун чухне ӑна Манефа ятлӑ тухтӑр ҫӑлса хӑварнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн вӑл медицина ӗҫченӗ пулма тӗллев лартнӑ. Малтан санитарка пулса тӑрӑшнӑ, каярах Пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн 38 ҫул ытла операци сестри пулса ӗҫленӗ. Те юратса ӗҫленӗшӗн нихҫан та йывӑррине сисмен эп, нихҫан та. Ҫӗрле те ӗҫленӗ, ҫӗрле те чӗннӗ мана. Вырсарни кун та, праздникра та ӗҫлеме пӑрахнӑ чухне пӗрре те эп больницӑран уйрӑлса кайнӑ пек туйӑнман. Ачасем юлчӗҫ, пӗтӗм больницӑри пурнӑҫа Мӗнле вӗсем мӗнле ӗҫленине туйса пурӑнса. Амӑшӗн сӑваплӑ ӗҫне паян Галя хӗрӗ малалла тӑсать. Шкул ачи чухне каникул вӑхӑтӗнче вӑл больница ӗҫӗпе кӑсӑкланнӑ. Операцисем мӗнле иртнине те час-часах курнӑ. Халӗ Галина Николаевна реанимаци уйрӑмӗнче тӑрӑшать. Анне те канашсем пама тӑрӑшать. Вӑл хӑйӗн вӑрӑм ӗҫ вӑхӑтӗнче пулса иртнӗ япаласене час-часах каласа пама тӑрӑшать. Интереслӗ, чӑн та вӗсенчен вӗренме киле килсен ӗҫ шухӑшӗ пӗтмест ҫавах. Йывӑр больнӑйсем, ӗҫре юлни ҫавӑн пирки постоянно шутлаттарать. Галина Николаевнӑн мӑшӑрӗ Юрий Кузнецов та хӑйӗн ӗмӗрне тухтӑр ӗҫӗпе ҫыхӑнтарма шухӑшланӑ. Вӑл 30 ытла ҫул хирург пулса вӑй хурать. Килте те, ӗҫре те мӑшӑрпа пӗрле пулни ҫемьене ҫирӗплетме ҫеҫ пулӑшать, палӑртаҫҫӗ вӗсем. Тухтӑрсен кил-йышӗнче ӳснӗскер вӗсен хӗрӗ Ирина професси пирки нумай пуҫ ватман. Йӑлтах паллӑ, эпӗ те тухтӑр пулатӑп, тенӗ вӑл хӑйне. Паян вӑл районти чи ӑста эндокринологсенчен пӗри. Вакцинаци тӑвасшӑн хама. Ман ҫул ӗнтӗ 72 ҫулта эпӗ. Хӑратать. Пӗрре эп коронавируспа чирлесе ирттертӗм. Вот консультацине килтӗм Ирина Юрьевна патне. Ҫав тери кӑмӑллӑ, ҫав тери вот врач пулсах ҫуралнӑ, врач пулса ҫитӗннӗ хӗрача. Ҫӗнӗ ҫул-и е ҫемьери уяв-и, савӑнӑҫлӑ самантсенче те тухтӑрсен кил-йышӗнче тӗп калаҫу – медицина. Пӗр-пӗрне ҫур сӑмахран ӑнланни, йывӑр чухне пулӑшу пама хатӗр пулни, пӗр-пӗринчен тӗслӗх илни мӗн кирлӗ тата телей валли. Ман ачана тӑхӑр ҫул. Вӑл медицина пирки интересленет. Кашни кун ыйтать, кам вакцинироваться туни, туман-и медицина енне кайма шухӑш пулсан, эп ӑна, конечно, хавхалантарап. Пӗрле унпа вӗренеп. Хӑрушӑ кӑшӑллӑ вирус чирӗ тухтӑрсен ҫемйине те тӗкӗнмесӗр иртмен. Хамӑра тата ҫывӑх ҫынсене упрас тесе эпир сыхлӑх шӗвекне яртартӑмӑр, пӗлтерет туслӑ йыш. Унсӑрӑн пациентсене сыватма май ҫуккине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Муркаш районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ракитин. Питӗ ырӑ, кӑмӑллӑ, питӗ тӗплӗ ӗҫчен ҫын. Ҫапла ырӑ сӑмахсемпе хаклаҫҫӗ Анатолий Брындина ӗҫтешсем. Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче Алексей Трофимов ҫырнӑ скульптор-монументалист Анатолий Брындин кӗнекене пахаларӗҫ. Хаклава килнисем чӑваш ӳнерӗпе культурин ӗҫченӗсем. Кашниех Анатолий Брындинпа вӑл е ку тапхӑрта ҫыхӑну тытнисем. Чӑваш ҫыравҫи Ева Лисина скульпторпа кӗнеке кӑларнӑ вӑхӑтра тачӑ хутшӑннӑ. Унпа ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ, вӑл питӗ ырӑ, тӗплӗ, тет Ева Николаевна Анатолий Брындин пирки. Вот кашни ҫынна питӗ тӗплӗ итлет. Пӗрне те вӑл хӑй аслӑ пулнипе вӗсене вӑл пӑхӑнтарса пымасть. Кашни ҫыннӑн шухӑшне шухӑшлать, пӑхса тухать пӗтӗмпе. Ҫав тери кӑмӑллӑ ӗҫлеме. Ҫӑмӑл. Тата ҫав яваплӑх текенни ӗнтӗ ун вӑл. Вот паян тӑвать вӑл, паянах тӑвать. Паян ыран виҫҫӗре тӗл пулать, вӑл виҫҫӗрех тӗл пулать. Шупашкарӑн хальхи сӑнӗ Анатолий Брындинӑн нумай ӗҫӗпе илемленнӗ. Скульптурӑсемпе монументсен шутӗнче Ҫеҫпӗл Мишши, Яков Ухсай вӑрҫӑ паттӑрӗсене халалланӑ палӑксем. Сӑн ӳкерчӗксене шӑпах асӑннӑ кӗнекере пуҫтарнӑ. Ӑна 2019 ҫулта Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче пичетлесе кӑларнӑ. Шел пулин те авторӗ Алексей Трофимов пӗлтӗр ҫӗре кӗнӗ. Кӗнеке геройӗпе 50 ҫул туслӑ пулнӑ вӗсем. Ҫыравҫӑ скульпторӑн ӗҫӗсене хӑйне хисеплени курӑнать кӗнекере. Ӳнерҫӗшӗн кашни ӗҫӗ ача пек. Чи юратнӑ ӗҫӗ хӑшӗ тесе ыйтсан вӑл Яков Ухсайне халалланӑ асӑну хӑмине уйрӑмах палӑртать. Эта мемориальная доска делалась... Мемориал хӑмине пӗр вӑхӑтрах йывӑррӑн та ӑнӑҫлӑн пурнӑҫларӑм. Халӗ вара ку хӑма патӗнчен иртнӗ чух чарӑнса тӑратӑп та пӗр вунӑ минут та пулин пӑхса тӑратӑп ун ҫине. Хӑпартлану туйӑмӗпе пӗрле куҫҫуль тухса тӑрать. Эпӗ ӑсталанишӗн, вӑл ӑнӑҫлӑ пулнишӗн савӑнатӑп. Ку вӑл чӑн-чӑн Ухсай Яковӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Павел Ракитин. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр, тӑхӑрҫӑ 26, 21, пиллӗк, 21, 21 номерпе ярса пама, шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.